Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nakaluto akon iti pulutan ta, Doming Lakay. Anya iti pulutan yan lutom, ingga bakay? Adobo manen, Ha? Muntoy ka rodan ti kwarta ka may gatang itarak bakay? Ay nawaw, barbarya may bakay. Kwarta mo't laang dayta, si kaki di mo. Manong harot ti gatang nga? Talubute, tapno sigurado Lakay. May mayatan ti sobrangam ti kurang. Narigat ti mabitinan niya. Gumatak man na nabita? Arak sa mamanan tiyo may mugatagan si Kadumeng. Kabisado yun na. Kasanaw, kitkaslasan kay ama mga agbartag. Minalumkin ay nakasta. Nakamilaan din bakit ko tagsyat, nana? Anya? Alan, mangtid kay ti talo abutay. Ay nawaw, hagasam kay titalo abutay. Awanin ti ado asaludsod, nana. Itidjulatan ti katgatangag. At to'y ti bago, puro barbarya. Kasday ta na, san nga utang. Ay nawaw, agasawa mamarta. Makapasurun may. Anyat na pasama kaya, Doming Lakay. Istrikto mo tayo ta nanabita. Inga bakit? Ay nawaw, apay ni nanabita. Dandani dinak ikan iti arak itay. Iti anya kanu aga po kat bayadam mat. Yaman amaw, iti dayjay abakit mo. Hindi bale, inton sumaruno, gumatang talaangan iti sabali at tersena. Kasta mo ilaan di plano, bakay? Iso mo ilaang ti maawanan iti kastang aramidan na. Nalay, mangirwar ka iti baso kandaram. Tarugyantan, dagsyat bakay. Si kamutin alakay, katugtugaw ko lang. Nalay, aglisi kang karutitan. Tasya akong ti mga hala, nagsadot ka mag nga. Naimbaga bigat mo, Patrick Lakay. Ay, kasta making ka kuring bakit? Ay nawaw, kasangsangpot mon sabot. Nasapa ka ka di arimbar. Ay, uwan bakit? Kasangsangpat ko lang. Napangko inuwayway tinwang ta. Ay, uwan gayam. Kasla naliwayan mo tindaduming kan ingati bangkag ta. Kasanumot ana ibagam ti kasta. Di magasak iti bangkag da itay. Kat kasla na bayag nga awan tinagtrabaho. Siya pa'y mabalinan ang maapit ti mula ta. Agraman sa ba? Naluuman iti puon na. Ay nawaw, apay ngay nga ta. Ay mapan mo ito itabisitaan bakit? Amangan no masakit na ba ito? Sige, kasta ti aramidag Lakay. Si kamagayam ti lumabas mari kureng. Mapanak man iti ayanda duming nga anak ko, Maribita. Apay ijay maray. Naku na ngamin nila kay ko. Analiwayan dati bangkag da maray. Mano siguro nga aldaw asaan da anap-napan. Day sakit din maray. Sapay mabalinan ang maapit ti mula da. Ibagak man laangan maray. Anya ti ibaga, Maribita. Agsinsinno ka at daduming kan baka nangaw may gumatgatang iti arak dito'y tersena. Anya,
Amang ano nag-shut damanan idirabe ay. Kanahang over da. Iso asaan da nakapagtrabaho, maray. Duming lakay, agreeing ka. Duming! Inga! Duming, agreeing ka. Ninanang mo tiyag tuk-tuk-tuk. Anyati ko nang bakit? Ninanang mo ko na, ag tuk-tuk-tuk. Ay, nawa. Anya mo ti umay na iba ka na. Duming! Agawa am lakay, mapanmulukatan tirinaw. Ang mga nuna patigtibagan ni nanang. Mabit lang nang! Umayal! Sumurag kayo. Agyam anak, Duming. Nagtugo kayo Anyati masapul yun Anyat orasan ngam nakaturog kayo pailaan. Kanaguray ka. Apaya kasta tilangam. Ay, nang over kami nana. Anya. Nag-isat kami gini bakit ko'y darabay. Iso na lang daw kami nakari. Iso matlagayam asaan kayo na mapmapan iti bang kagyaw. Day tama gayam agbarbar tagtiin into na rin yung kinibakot mo. Mapan kaminto ka di nana. Iti kabiitan a panawon ko man. Kaday, nakita ngamin ni tatang mo timulayo, idi namin san, kat mabalinan ang maapit. Wala nang, mapan kaminto ka di kinibakit ko. Ay na anak ko, di yun ay tagin inom. Pakaalaan nyo iti sakit, tikas tangar aramiden nyo iti asawam. Aggagat kayo kit ding agtrabaho, tapno saan kayo nga agbisi. Anya ti may imbaga ni nanang, Duming lakay. Mabalin ka nun, amaapit timula ta bakit? Sapay maditirik na kita. Uray sa mo't madimo ilang tirik na bakit? Grabe tang over ko. Nasakit ti ulo. Agidda ka pa ikit ni ata, ituloy tati maturog. Ay, uun bakit? Nasapa pa yung may... Satan tumapan, numagagat talakay. Kumusta ba da Duming nga agasawa ijay ko rin bakit? Alas 10 anapanak iti ayanda. Ngam nakaturog da pailaeng, Patrick lakay. No kasta, saan mo ida nakasarita? Nakasarita kita. Apay ba't anaaldawan da? Ay, nahang-uber da nga agasawa lakay. Ay, inayan. Una ta nagsyat da kanu ijay balay da iti rabi. Ay, pauna yun ti kasta nga aramid ng agasawa. Day tanga road, bareng tong palanda ti imbagak. Awanin sayang tibannog da, no maliwayan da timula da. Ay! Nakasarita yung ka din ni Manong Doming, nanang. Wan, Melissa anak ko. Anya kay ti kunada, nanang. Apitan da ka di ti mula da. Wan ko na idinapanak. Nasayat nga rod no kasta, nanang. Nadamag ko nga pin ngagsasyat da ka ni Manang Ingay jabalay da. Pudno ka di, nanang? Wan anak ko. Idi na minsan anapanak iti ayanda. Naaldawan da anak kariing tanahang over da. Anya? Mapanak pa'y gumatang iti anak ing kabakay. Mariknak ako mapsutak man Uray siyak, Duming lakay. Iti sabali manen at tersena ti papanam. Marwam day ta ananabitak. Hoy, awanin ti planok ag gumatang iti lako na day ta ananabita. Narikat akasarasarita day ta bakit? Naku nampay. Kan amangan no saan nakangaikan. Agluto ka man iti pulutan ta. Wen, basta agawa am ti gumatang. Takailiw mo ti bagik ti arak. Un ba kayo turay siya? Iti tersena ni nanapan niyang ti paggatanga. Sigurado amang tidman na dyan. Basta saan nga utang. Ay nawaw, arak manan ti imat mo, Manong Doming? Kunaklakit din no asino ti masalaw ko. Si kamat gayam. Agasam man day ta nga arak. Inuman may ginimanang mo. Ay nawaw, di kay mat maumumang agasawa iti arak.
Isungit at iragragsak mikir ni manang mo ading ko. Inapit yo ka din timulay yo, Manong Doming. San pa'y? Itong sumaruno abulang siguro. Nariga ngamin amahang over. Amuyo mat gayam, asan kayo ang makatrabaho na mahang over kayo. Ngam agsyat kayo latamat. Kas na ko nakitayan. Iso tiragragsak mikin ni manang mo ading ko. Ay, awan mon, Manong. Agbisin kayo, ano kasta ti aramid yo? Ipang pangruna yu kit den, ti panagin inom yu iti arak. At least, da kami nga gasawa tagsinsin na ako ading ko. Nagalas ti kasta nga aramid yung agasawa, Manong Doming. Dito'y tirsenam ka di tigim matangan ni Manong Doming iti arak, nanabita? Ay, siya bali at tirsen at ipaggatgatangan dan kanibaka na ita, Melissa. Anya? No siyak, kontrolak nga mintitid ko. Nang runa no amok amasansan ti panagin inom da. Talaga nga ipamuspusan da, nana. Nalabas ti kinaadik da iti arak. Inaldaw dan samot na mahang ubar. No umay da gumatang iti arak, saan yung ikan, nana? Ay, uwan, talaga saanan, Melissa. Ngamain, gapo iti dayta nga arak, naliwayan dan ti trabaho da. Dayta nga rod, nana. Awan lat ammo kun kadagita. Dumteng to ti aldaw nga agbisinda, no kastalaeng ti aramid da. Nasalaw ko ni Manong Doming iti dalan iti kalman, nanang. Buti man ang ti arak ti inigaman na. Ay nawaw, imbagak mo't amapandapitan ti mula da. Nagtangkan ti ulo dagijay, nanang. Baribar pa iti sungbat na kanya. Ay unay laki di mo't ti kastangar aramidan dagitang agasawa. Awan ti nagdumanda nga agasawa, nanang. Awan no inaldaw ti hangover da. Talaga maliwayan da ti agtrabaho. No awan ti dengganda asaw. Bayan tayo ida, Melissa anak ko. Sadan tula siguro makaamires, no awanon ti maisaang da. Sikamat ti lumabas iti sanguanan ti tersenak engga. Sa diro ti papanam. Ay nawaw, di kay ka di makadlaw na nabita. Ha? Madlaw lang arudan anahang uber da tao. Kastapay lang ti saludsud nyo. Siyempre, mapanak gumatang iti ice candy iti ayan ni Nana Panyang. Inaldaw samat na namahang over kayo kanila kay Mau. Anya kumatibibiyang nyo? Kat saan mat ada kayo tagasgastos? Naimbagman tasan kayo ang maibusan iti kwarta. At dapat iti kwarta mi Nana. Amin amakitkita yung ilablabas mi nga arak. Kat nabayadan, saan utang? Ay awanan. Nauulaw kayo kanila kay Mau iti arak. Naawan tinasayaat nga ibagayo. Mabalin ka di adi kay manaktak, Nana. Talaga asan nga inapit na duming kin inga timula da kuring bakit? Sayang da jay. Apitan tayon lakay. Wala na, sayang numa-over da jay. Basuraan to, ti pagturungan na. Ay naulaw dan iti arak lakay. Diyak amo ka na kita nga gastawa. Imbes nga tinulong da agtrabaho. Tapno makaurnong da. Saan? Tabuti mo ti arak ti igaman da. Masuron mo't laengan ni Melissa ken manong na adumeng. Urayin da siguro nga agbisin da baka. Makaumawit. No maitubli-tubli ang maibagbaga kadakwada. Nagiturumbang arabida da. Kit saan damot upin. Urayan da siguro nga awanan ti maisaang da. Sakbay ngagnakam da. At danto, saan nga ita? Nga masiguradok adumteng ti aldaw, nga agbisin dagita tattao lakay. Inga bakit? Mapisbisin ako. Uray siya nga rod lakay. Ngam awan meten ti bagas. Jay inkargak iti latang ay. Naibusan lakay. Ay nawa.
Sapay na ibusin ti kwartak yo. Anya ngayon ti isang ta. Ipatas mo man ti mapan itayan da nanabita. Umutang ka iti bagas. Awan mo't ngamin tila ko ni nanapan niyang abagas. No iti ayan dananang kentatang mo nga ti papanantan na kay. Amangan no saan da ta pautangan ni nanabita. Nang runa ket saan tapay anak kaapit. Amo na nga awan ti pagbayad na. Mabigla nga ro tagpulisak. Mapanta bumulod iti bagas dananang kentatang. Anya ti aramidan nyo dito, ibalay, Manong Domeng? Dananang kentatang, Melissa. Ay, ada na pa nanda, Manong. Anya ti masapul yo aya. Ading ko, umay kami kumabumulod iti bagas. Ay, nawa. Datatangkan na lang pa iti pagbuludan nyo, mat. Kastoy nga may. Naibusan kami kin manang mga ingga iti bagas. Awanan ti isaang may ading ko. Kat gumatang kayo, Adamat la ko ni nanabita. Awan mo't lang ti kwartami. Naibusan. Inibus yo iti arak. Kwa ading ko dati. Dayta ti paglaingan nyo, Manong. Ti agbartag. Inton awan ti kanan nyo. Dito'y balay ti papanan nyo. Awan babain nyo. Grabe ka mo ading ko. Pudnumat. Inom nga min ti aramidan nyo kani Manang Inga. Anya ngay ita, Manong. Ay nananang, no ikan nyo ida iti bagas, ang mga no agruamda. Anya nga tatimayat ang maaramid, Melissa, anak ko. Agpatangkan kayo, nanang. Bayan niyo ida, nanang. Saan nyo nga ikan? Saan ang makaadal dagita no itadyo amin adawatan da? Ang mga numabisinda mo, anak ko. Ay nawa, bayan nyo tapagnak manda, nanang. Ngamin, no ikan nyo ida, ang mga no panunutan da nga okay laeng kada kayo tikas tangar aramiden da nga gasawa. Amangan numabisinan damit anak ko. Sa bagay, husto ka anak ko. Basol damo laeng no apay nga awan ti maisaang da. No agsaludsud ni Manong Domeng, ibagayo ana ibusan ti bagas tayo. Nasken ama ikan iti leksyon dagita asadot. Pasensya kan Domeng anak ko. Ngam awan ti maipabulod mi abagas. Dito'y kami laangan ang makipangan. Ay nawaw, talaga anam ay ti kaya tiyaw. Nanang maasyan kay kadikada kami. Mabisbisin kami kini bakit ko. Kunak no nabsog kayo iti kaiinom yo. Ni nanang may. No inasikaso yo kumatigarden nyo. O, di mayat ko ma. Basol ngamin ni bakit ko nanang. Ay nawaw, di nakpabasulan Doming. Sikat ikanayon agumatgatang iti arak ngayon inumenta. Ay nawaw, di kay agpin na to doon. Tagpada kayo nga adda kam malina. Pagadalan nyo ti kasta na pasamag. Agagad kayo. Saan aday tabisyo yo ti in-into na rin nyo. Talaga asan alang tidanalang kentatang iti bagas. Inga bakit? Sapay talaga ang mabisbisinak Doming lakay. Mapantay tayo nanabita. Ang mga numaasyan kadata. No ay saan? Ay nawaw, di kag panunot iti negatibo bakit? Maawatan ni nanabita ti kasasad ta. Sige bareng ikan na ta. Nanabita, pang-aasiyo ka di Pautangan na kami kumait asawak. Uray sa nga kilo lang ang abagas nana. Kunak man no nagapo kayo ay ti ayan da nanang yaw. Naggapo kami jay. Awan tinted da nana. Ay nawaw, naumada siguro kada kayo ay so akasta, di dandang tad. Pang-asiyo nana, awanan ti maisaang mi. Inton maminsan nga main, agtrabaho kayo. Nagalasakit kita nga agsinsindago kayo nga agasawa nga agin inom iti arak. Una na, agtrabaho kami iti bangkag inton bigat kini bakit ko. Tapno at dati maibayad mi iti bagas nga ipautang nyo kata kami. Kasta hustaon ti arak, hustaon ti bisyaw.
Aggagat kayo kiday, tapno adalamutan niyaw. Ay nawaw! Una ti agtrabaho, tapno adalamutem. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.